1 Korintus bab 1. Daripada Paulus yang dengan kehendak Allah telah dilantik sebagai Rasul Kristus Yesus, dan daripada Sostenes, saudara kita, kepada jemaah Allah di Korintus yang telah disucikan dalam Kristus Yesus dan yang telah dipanggil untuk menjadi orang saleh bersama semua orang di mana jua yang berseru kepada nama Tuhan kita Yesus Kristus, Tuhan mereka dan Tuhan kita juga. Semoga Allah Bapa kita dan Tuhan Yesus Kristus menganugerahimu kasih kurnia dan damai sejahtera. Aku sentiasa bersyukur kepada Allah karena kamu, sebab Dia telah menganugerahimu kasih kurnia dalam Kristus Yesus. Oleh sebab di dalam Dia, kamu telah diperkaya dalam segala hal, dalam segala perkataan dan dalam segala pengetahuan. Bahkan kesaksian tentang Kristus telah diperkukuh dalam dirimu, sehingga kamu tidak kekurangan satu kurnia pun, sementara menunggu Tuhan kita Yesus Kristus dinyatakan. Dia akan menguatkanmu hingga akhir, supaya kamu tidak bercela pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Allah setia, dan Dia telah memanggilmu hidup dalam keakraban dengan anaknya, Yesus Kristus, Tuhan kita. Saudara-saudaraku, demi nama Tuhan kita Yesus Kristus, aku berseru kepada kamu semua supaya seia sekata dan tidak wujud perpecahan. Dengan demikian, kamu bersatu hati dan pikiran sepenuhnya. Saudara-saudaraku, beberapa orang anggota keluarga Chloe telah menyatakan kepadaku bahwa berlaku sengketa antara kamu. Inilah yang kumaksudkan. Ada orang yang berkata, aku mengikut Paulus. Ada yang berkata, aku mengikut Apolos. Ada yang berkata, aku mengikut Kefas. Dan ada pula yang berkata, aku mengikut Kristus. Adakah Kristus berbelah bahagi? Bukannya Paulus yang mati di kayu salib untukmu? Bukanlah kamu telah dibaptiskan dalam nama Paulus? Aku bersyukur kepada Allah karena aku tidak membaptis kamu, kecuali Krispus dan Gaius. Oleh itu, tiada siapapun dapat mengatakan kamu dibaptiskan dalam namaku. Sebenarnya, aku juga membaptis Stefanus sekeluarga. Selain itu, aku tidak ingat siapakah lagi yang kubaptis. Kristus mengutusku bukan untuk membaptis orang, tetapi untuk menyampaikan Injil. Aku menyampaikannya bukan dengan kata-kata kebijaksanaan manusia. Dengan demikian, salib Kristus tidak menjadi sia-sia. Bagi mereka yang akan binasa, berita tentang salib dianggap suatu kebodohan. Namun demikian, bagi kita yang diselamatkan Allah, berita itu menunjukkan kekuasaannya. Telah tersurat, Allah berfirman, aku akan memusnahkan kebijaksanaan orang yang bijak, dan kepandaian orang yang pandai aku akan ketepikan. Jadi, di manakah orang yang bijak? Di manakah ahli Taurat? Di manakah orang berilmu zaman ini? Bukankah Allah telah menunjukkan bahwa kebijaksanaan dunia sebenarnya kebodohan semata-mata? Oleh sebab kebijaksanaan Allah, Dia telah menetapkan bahwa dunia tidak mungkin mengenalnya dengan kebijaksanaan sendiri. Allah berkenan menyelamatkan orang yang beriman kepadanya melalui berita yang kami kabarkan, yang dianggap sebagai kebodohan. Orang Yahudi menuntut tanda berbentuk mukjizat, manakala orang Yunani menuntut kebijaksanaan. Sebaliknya, kami memberitakan Kristus yang disalib. Hal ini menjadi batu sandungan kepada orang Yahudi dan dipandang bodoh oleh bangsa-bangsa lain. Namun demikian, bagi mereka yang dipanggil Allah, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, Kristus kuasa Allah dan kebijaksanaan Allah. Kebodohan Allah lebih bijak daripada kebijaksanaan manusia. Kelemahan Allah lebih kuat daripada kekuatan manusia. Saudara-saudara, fikirkan keadaanmu ketika Allah memanggilmu. Di mata manusia, tidak ramai daripadamu yang bijak, atau berkuasa, atau bangsawan. Sememangnya, Allah memilih yang bodoh di dunia untuk memalukan yang bijak. Allah memilih yang lemah di dunia untuk memalukan yang kuat. Allah memilih yang rendah dan dihina di dunia, bahkan yang tidak ada, untuk meniadakan yang ada. Oleh itu,
tiada siapapun dapat bermegah di hadirat Allah. Oleh sebab Allah, kamu berada dalam Kristus Yesus. Allah telah membuat Dia menjadi kebijaksanaan bagi kita, dan melalui Dia, Allah memperbenar, menyucikan, serta menebus kita. Dengan demikian, sebagaimana telah tersurat, Jika sesiapa yang bermegah, maka hendaklah dia bermegah dalam Tuhan. 1 Korintus bab 2. Saudara-saudaraku, ketika aku datang kepadamu untuk menyampaikan rahasia Allah, aku tidak datang dengan kata-kata indah atau kebijaksanaan. Sebabnya, sewaktu aku bersamamu, aku telah bertekad untuk menyampaikan berita tentang Yesus Kristus semata-mata, khususnya tentang kematiannya di kayu salib. Oleh itu, ketika aku mendekatimu, aku daif dan gementar ketakutan. Dan perkabaran serta pengajaranku tidak disampaikan dengan kata-kata hikmah yang meyakinkan. Sebaliknya, aku menyampaikannya secara menunjukkan kuasa Roh. Dengan demikian, imanmu bukanlah berasaskan kebijaksanaan manusia, tetapi berasaskan kuasa Allah. Namun begitu, aku berkata juga tentang kebijaksanaan kepada mereka yang sudah matang kehidupan rohani. Kebijaksanaan itu bukanlah kebijaksanaan dunia atau kebijaksanaan para pemerintah dunia ini, karena kuasa mereka akan punah. Kebijaksanaan yang kusampaikan itu kebijaksanaan daripada Allah, di luar pengetahuan manusia yang telah diwujudkannya untuk kemuliaan kita sebelum Dia mencipta dunia ini. Para pemerintah dunia ini tidak mengetahui kebijaksanaan itu. Kalaulah mereka tahu, mereka tidak akan menyalib Tuhan yang mulia. Sebagaimana telah tersurat, Apa yang belum pernah dilihat oleh mata atau didengar oleh telinga atau timbul dalam hati manusia, itulah yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihinya. akan tetapi kepada kita, Allah menyatakannya melalui Roh-Nya, karena Roh itu yang menyoroti segala-galanya, termasuk rahasia Allah yang paling dalam. Siapakah antara kita yang mengetahui apa yang terdapat dalam diri seseorang, selain roh orang itu sendiri yang berada dalam dirinya? Begitulah juga tidak ada seorang pun yang mengetahui apa yang terdapat dalam diri Allah, selain roh Allah. Kita tidak menerima roh dunia ini. Kita menerima roh daripada Allah, agar mengetahui segala kurnia Allah kepada kita. Jadi, segala perkara ini kami sampaikan bukan dengan kata-kata daripada kebijaksanaan manusia, tetapi daripada ajaran roh yang menggabungkan fikiran rohani dengan kata-kata rohani. Orang jasmani yang tidak mempunyai roh tidak dapat menerima hal-hal daripada roh Allah, karena dia menganggap hal-hal itu kebodohan semata-mata, dan dia tidak dapat memahaminya, disebabkan hal-hal itu hanya dapat dinilai secara rohani. Orang rohani menilai segala-galanya, tetapi tiada siapa dapat menilai orang itu. Sebabnya, Siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan? Siapakah yang berupaya menasihatinya? namun demikian, kita mempunyai pikiran Kristus. 1 Korintus bab 3. Saudara-saudaraku, aku tidak dapat bercakap denganmu seperti dengan orang yang mempunyai Roh Kudus. Aku terpaksa bercakap denganmu seperti dengan orang yang masih hidup secara duniawi atau yang masih mentah dalam Kristus. Dulu aku memberimu susu karena kamu belum sedia menerima makanan pepejal. Tetapi sekarang pun kamu masih belum bersedia menerimanya. Sebabnya kamu masih hidup secara duniawi. Kamu berdengki-dengkian dan berbala. Bukankah itu tanda kamu masih hidup secara duniawi, sama seperti manusia biasa? Apabila seorang daripadamu berkata, "Aku mengikut Paulus," dan seorang lagi berkata, "Aku mengikut Apolos," bukankah kelakuanmu sama seperti kelakuan orang dunia ini? Siapakah Apolos? Siapakah Paulus? Kami hanyalah hamba Allah yang memimpinmu ke arah iman terhadap Kristus. Kami sekadar menjalankan tugas yang ditetapkan oleh Tuhan. Aku menyamaikan benih, manakala Apolos menyiram, tetapi Allah yang membolehkan tanaman itu tumbuh. Yang menyamaikan benih dan yang menyiram tidak penting. Hanya Allah yang penting,
karena Dialah yang membolehkan tanaman itu tumbuh. Yang menyemaikan benih dan yang menyiram mempunyai kedudukan yang sama. Allah akan mengurniakan ganjaran berdasarkan kerja masing-masing. Kami sama-sama pekerja Allah dan kamu ibarat ladang Allah. Kamu juga boleh diumpamakan sebagai bangunan Allah. Dengan kasih kurnia Allah, aku sebagai pembina yang mahir telah meletakkan asas bangunan itu, lalu orang lain membina bangunan di atas asas itu. Setiap orang yang membina perlu berhati-hati. Karena tiada siapa yang dapat meletakkan asas selain asas yang telah tersedia, yaitu Yesus Kristus. Ada orang yang menggunakan emas, perak atau permata untuk membina bangunan di atas asas itu. Ada pula yang menggunakan kayu, rumput kering atau jerami. Mutu kerja setiap orang akan terserlah pada hari Tuhan datang kembali, karena ia akan diuji dengan api. Sekiranya bangunan yang didirikan di atas asas itu tahan api, pembinanya akan mendapat ganjaran. Sebaliknya, jika bangunan yang dibina oleh seseorang itu dimakan api, dia akan kerugian, walaupun dirinya terselamat seperti orang yang terlepas daripada kebakaran. Kamu tentu tahu bahwa kamu bait Allah, karena Roh Allah tinggal di dalam dirimu. Oleh itu, sekiranya seseorang memusnahkan bait Allah, Allah akan memusnahkan orang itu, karena bait Allah itu suci, dan kamulah bait Allah itu. Janganlah menipu diri. Jika sesiapa dalam kalanganmu menganggap dirinya bijak berdasarkan penilaian dunia, dia harus menjadikan dirinya bodoh di mata dunia, supaya dia benar-benar bijak. Karena apa yang dipandang dunia sebagai kebijaksanaan, sebenarnya kebodohan di mata Allah. Telah tersurat, Allah memerangkap orang bijak dengan kecerdikan mereka sendiri. Juga tersurat, Tuhan mengetahui pikiran orang bijak itu sia-sia. jadi, janganlah bermegah dengan perbuatan manusia, karena segala-galanya telah dikurniakan kepadamu. Paulus, Apolos, Kefas, dunia ini, hidup dan mati, zaman ini dan zaman akan datang, segala-galanya milikmu. Dan kamu milik Kristus, dan Kristus milik Allah. 1 Korintus bab 4. Kamu hendaklah memandang kami sebagai hamba Kristus yang diamanahkan dengan rahasia-rahasia Allah. Setelah dipertanggungjawabkan dengan amanah, hamba demikian itu wajib membuktikan bahwa dia dapat dipercayai. Aku tidak peduli baik diadili oleh kamu maupun orang lain. Malah diriku sendiri pun tidak aku adili. Aku tidak berasa bersalah, tetapi ini tidak berarti aku tidak bersalah. Yang berhak mengadili aku hanya Tuhan sendiri. Oleh itu, janganlah menghakimi seseorang sama ada dia bersalah atau tidak sebelum sampai waktunya. Tunggulah hingga Tuhan datang kembali dan mendedahkan segala rahasia yang diselubungi kegelapan, segala niat yang terpendam dalam hati manusia. Ketika itulah setiap orang akan mendapat penilaian yang sewajarnya daripada Allah. Saudara-saudaraku, untuk kebaikanmu, segala ini telah kukerjakan dalam diriku dan Apolos, supaya dengan mengikut teladan kami, kamu dapat mengerti kata-kata hikmah ini. Janganlah melampaui apa yang telah tersurat. Dengan demikian, kamu tidak memegahkan seseorang daripada yang lain. Siapakah yang menjadikan dirimu lebih baik daripada yang lain? Apakah yang ada padamu yang tidak kamu terima? Jadi, jika kamu memang menerimanya, mengapakah kamu bermegah, seolah-olah apa yang ada padamu itu bukan kurnianya? Ya, kamu tidak memerlukan apa-apa lagi. Kamu memang sudah kaya raya. Tanpa kami pun kamu sudah menjadi raja. Namun demikian, kamu tidak begitu. Alangkah baiknya jika kamu benar-benar raja. Dapatlah kami memerintah bersamamu. Pada pandanganku, Allah memberikan kedudukan paling rendah kepada kami para rasul. Tak ubah seperti orang yang dijatuhi hukum mati bagi tontonan dunia, para malaikat dan manusia. Karena Kristus, kami menjadi orang yang bodoh. Tetapi karena Kristus, kamu menjadi orang bijak. Kami lemah, namun kamu kuat. Kami dihina, sedangkan kamu dimuliakan. Hingga saat ini kami lapar dan dahaga,
berpakaian lusuh, didera, tiada tempat tinggal yang tetap. Kami bertungkus lumus menyarah hidup. Kami membalas sumpah seranah dengan berkat restu dan bersabar ketika dianiaya. Kami membalas caci maki dengan kata-kata yang baik. Kami dianggap sampah masyarakat, sampah dunia hingga sekarang. Aku menulis demikian kepadamu, bukanlah untuk memalukanmu, tetapi untuk menasihatimu sebagai anak-anakku yang kusayangi. Walaupun kamu mungkin mempunyai 10.000 orang pengasuh dalam Kristus, bapamu tidaklah ramai. Sebabnya dalam Kristus Yesus, aku seperti bapamu yang telah membawa Injil kepadamu. Oleh itu, aku menyeru kamu, ikutlah teladanku. Bagi tujuan itu aku mengutus Timotius, anakku yang dikasihi dan setia dalam Tuhan. Dia akan mengingatkan kamu tentang jalan hidup yang kuikut dalam Kristus Yesus, yaitu jalan hidup yang telah kuajarkan kepada jemaah di serata tempat. Ada antara kamu yang bersikap angkuh, karena menyangka aku tidak akan mengunjungimu. Kiranya diizinkan Tuhan, aku akan mengunjungimu tidak lama lagi, dan melihat bukan hanya apa yang dikatakan oleh orang yang angkuh itu, tetapi apa kuasa mereka. Karena kerajaan Allah bukan sekadar kata-kata sahaja, tetapi terdiri daripada kuasa. Mana yang kamu pilih, agar aku datang kepadamu dengan rotan, atau dengan kasih sayang dan lemah lembut?